karşılaşmadı. Tanıştığımıza memnun oldum dostum. Ve Vahşi Doğu'da hayatta kaldığınız her gün size $10.000 vereceğim. Umarım geriye getirmişsindir dostum, uzun süre kalacağız. Hey, bırak o kamerayı, hadi gidelim. Tamam. Kendinize iyi bakın, ikiniz de multimilyoner olabilirsiniz. Biz buradan çıkana kadar fakirleşecek. Reis, ben Gris. Memnun oldum. Evet, en iyi arkadaşım olacaksın. Kaç gün olur orasını bilmem. Şu andan itibaren bu adamlar günlük $10.000 alacaklar ve tek sınır ne kadar süre hayatta kalabilecekleri olacak. Yani teorik olarak sınırsız para kazanabilirler. Burada kalabilirsek milyonlarımız olur. Kamp kuracak yer arıyoruz. Ateş yakacağız gece için. Bence kampı buraya kurabiliriz. Gecenin geri kalanında odun topladılar ve erzaklarını gözden geçirdiler. Burada yaklaşık 5 günlük yemeğimiz var. 2 şişe de su. Fazladan kıyafetler de var. Kalın montlar ve bu ateş kutusu. Bakalım ateş yakabilecek miyiz? Aa, evet. İyiyiz. Yatakları çam iğnelerinden yapalım. Rahat olmayız tabii ama en azından donarak ölmeyiz. Hayattayız. İkinci gün. Ve sabah onlara ilk $10.000 vermek için geldim. Çocuklar, ilk gece nasıldı? Soğuktu. 24 saat geçti ve $10.000 vermedim. Evet, sormalıyız değil mi? Evet. Tamam, yukarı bakın. İnanılmaz. İşte başlıyoruz. 24 saatte bir sizin için uçaktan $10 atacağız. İşte $10.000. Başarılı bir çantada. Yakalayın hadi. Hadi dikkat et. Dostum bu çılgınlık. Dostum bu videonun sonunda zengin olacağız. Birlikte buyurun fişeğiniz. Dikkat edin, havaya atınız. Mücadeleniz için yeter. Bekladığınız parayla. Bir yıl 3,6 milyon. İnanılmaz. Planımız 1 yıl. Bunu 2'ye ayıralım. Bu senin. Evet, bu da benim. Birbirimize kızıtamayız. Ancak videonun devamında bu plan tam olarak işe yaramıyor. Kötü hissettiriyor ama bu işaret fişeği tabancasını çalıp ateşlemem gerekiyor. Ve tekrar baba olacağım. Eğer o fiş işlerse de elimde kalırsın bak. Pekala dostum, zengin olmaya hazır mısın? Kesinlikle. Küçük ve artık yerde uyumaktan bıktıkları belli oluyor. Yolların ağırlıklarını inşa için çalışmaya başladılar. Ceketimi çam iğneleri tutmak için kullanacağım ve barınağın üzerine Evet, koyacağım. bu metal parçayı çocuk salıncağından buldum ve barınağımızın çatısı için harika olacak. Bir kat daha. Bum. İşte gibi yutan. Başladılar. Bir bataklık var. Bunu kaynatsak iyi olur. Dikkatli olmalıyız. Bu şeyleri ve balıklarla dolu. Bataklıktan lezzet. Evet, yatma vakti. Umarım kıvrılır çünkü çok kendi büyük ve sıcak. Bu 3. gün yine 2 saat uyuduk. Şu an yaptığını hastaneye gitsin. Ama 10.000 dolar yapıyorum. Biraz etkileyen. Sadece dondurucu soğuklar değil. Her zaman sonuna geldik. Reis, oruç. Kulağa açlıktan ölmekten daha hoş geliyor. Ve sonraki birkaç gün açlık sorunu devam etti. Bu sabah küçük bir parça kurtulmuş et yedik. Hepsi bu. Jimmy bize 5. yiyecek verdi ve şu anda 9. desin. Bunlar sarmaşık yaprakları. Gris yenilebilir olduklarını söylüyor. Evet. Bu noktada her ikisinin de son derece aç olduğu açıktı. Ama şanslılar ki 13 günde onları bekleyen bir sürprizim var. Bugün 10 günü geride bıraktılar. Evet, helikopteri getir. Adamım. Gerçekten dostum, inanmıyorum. Tamam. 13 gün kutunda 10 günlük et yiyecek. Baharat, 2 branşta tutmak için gereken her şey var. Bir 50.000 ödül paranız karşılığında. Kurtulmuş et. Bu fasulyeler iyi görünüyor mu? Kesinlikle şaka yapmıyorum. Tutmak için gereken her şey burada. 50.000. 50.000. Bana şimdi konuşalım. Evet, tamam. Pekala Cimri. Oysa bir zamanlar onu 2 parçaya ayırmak onun fikriydi. Bu noktada yapmam gereken bu şeyi ateşlemek. Ve tekrar baba